Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size yeni marketten aldığım slime tanıtacağım. Şimdi biraz gözüme kestirdim. Çünkü rengi çok güzel gözüküyor. Çok güzel. Ama hemen kopuyor. Böyle tutuyorsunuz. Koptu. Koptuğu için buna kaç puan veriyorum? Tam 8. Ama o güzel renginden ve sesinden çok etkilendim. Şu sarıyı da biraz güzel gözüküyor. Onu da gözüme kestirdim. Şimdi onu açıyoruz. Bakalım. Bu biraz yapışmış. Çıkmıyor. Güzelmiş. Bu iyice buraya yapışmış. Gösterdiğim gibi çıkmıyor. Çıktı. Biraz kaldı. Ay. Biraz kaldı ama yine de güzel eder. Çok güzel. Ama bu da biraz sanki fazla kıvamı cıvık. Evet. Şundan karışmış. Buna tam renginden ve kıvamından biraz düşük veriyorum ama yine de olsun, rengi o kadar güzel ki. Buna puanım 7. Şöyle tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi. Şimdi geldi en güzel slime'a. En sevdiğim renk. Pembe. Bunu da çıkartalım. Bu her şey tam tamına yerinde. Kıvam çok güzel. Rengini çok sevdim. Ve böyle bu kadar güzel bir renk görmedim hayatımda. Normal pembeyi çok severim ama bunu çok sevdim. Çünkü fosforlu renkleri daha çok seviyorum. Böyle. Buna tam 100 üzerinden 100 veriyorum. O kadar efsane ki insan bırakamıyor yanından. Ama şu anda bırakmak zorundayım. Ve geldi sonuncu slime'a. Bu iyice cıvıkmış. Diğerlerinden de berbat gözüküyor çünkü
çıkmıyor. O kadar yapışkan ki. Yani buna 0 bile verebilirim. Yine rengini çok sevdim. Ama kıvamı ve sesini hiç sevmedim. Çünkü sesi yok. Bir de çok böyle akışkan olduğu için, çok cıvık olduğu için kabından çıkmıyor. Hem de elime yapışıyor. Buna da bakalım. Ay, elime yapıştı. Sonuncu slime'a da puanım 1. Çünkü hiç sesi yok. Hem de çok akışkan. Elime yapışıyor. O yüzden buna 1 puan veriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bye. Eğer siz de bu slime'ları istiyorsanız Deniz Market'te ya da vesaire başka dükkanlarda satılıyor. Hadi bye.